lagi ya. Halo guys, halo semuanya. Assalamualaikum, salam sejahtera. Jumpa lagi, ketemu lagi masih bersama bosku. Oke, apa kabar? Semoga kabar Anda semua baik-baik ya dan sehat-sehat selalu. Oke, sebelum bosku belanja Hontelolet, bosku mau menjawab ya pertanyaan dari kawan di luar sana ya yang bertanya, bosku, Bang, kenapa saya punya komen atau komentar hilang? Bosku padam ya. Oke guys, sebenarnya ya saya sendiri ya jarang memadam atau ya tak pernah memadam komen-komen yang ada di YouTube. Namun ya pihak YouTube nih ada garis panduan dia. Jadi yang mau komen ya silakan berkomentar, pastikan komen kita itu yang bagus ya, sesuai dengan aturan yang ada di YouTube. Ya oke guys ya. Sebelum ini juga bosku pernah blok lah ya komen-komen yang tidak bagus ya, karena ya kadang-kadang banyaklah yang perkataan itu tidak sesuai atau tidak sopan. Jadi sebelum ini pernah blok lah komen-komen tertentu. Jadi tapi sekarang ini open ya, boleh komen apa saja ya. Oke guys, terus aja lah kali ini bosku mau belanja Hontelolet dulu, berhibur dulu dengan Hontelolet dari TikToknya Cahaya Jannah kalau nggak salah ya. Oke, yuk. Ini rumahnya di tepi jalan ya. Mantap nih. Wah, ini rumah viral ya. Abang-abang lori yang lalu biasanya di sini akan belanja hon. Belum mana satu? Mana satu nih bang? Aduh. Ini dari jauh. Wah. Ya, seronok ya nunggu tepi jalan, lambaikan tangan ya. Wah, mantap ya. Mana nih? Wah. Bang, Hontelolet bang, angkat aja nih ya. Kan bunyi kan? Wah, ini geng-geng Tiongson nih ya. Ya ini pokok apa nih ya? Padi ya. Ini siang malam ya, pasti dia kerjanya mungkin nungguin lori lalu. Oke nih. Wah. Ini memang luar biasa. Happy Bear udah datang nih guys. Ya. Halo, jumpa lagi dengan Bibay. Hai. Kita tengok dia sama lori. Nanti kita balik kampung, tengok padi ya. Nah, padi belum tanam lagi. Kita mancing ikan. Kayak kita nanti di kampung buat video mancing ikan kan? Dengan panjat pokok nyok. Pokoknya. Pokok kelapa. Wah, tengok lari dia. Tahu. Dia dari jauh. Tahu sangat. Baginya ini. Jauh. Macam lori peti kemas ya. Tadi pun ini. Larinya jauh. Nah. Tengok dia. Lari dari jauh pun sudah tekan hon ya. Duduk. Nah, Satu. iya dia.
Mari dia lalu. Tahu tuh kentang dari kamu tuh satu. Dia dapat. Mantap. Oke guys, cukup sampai di sini dulu ya bosku belanja Hontelole. Jadi bagi kawan-kawan atau Anda semua yang ada komentar ya, ada komen dan komen itu tiba-tiba tak ada atau hilang ya, itu pihak YouTube yang menghapus. Oke guys, ya jadi tidaklah ada kekeliruan. Sebab ada yang tanya, bos kenapa komen saya hilang, bosku padam ke, bosku tak suka ke, tidak ya. Kadang-kadang pihak YouTube yang menghapus sendiri. Oke guys, sampai di sini dulu. Semoga kita bertemu lagi di lain video dengan video lode-lode telolet yang lagi menarik. Bye semuanya. Assalamualaikum. Bye. Oke, kita mau temankan Happy bermain. Cok. Bye. Bye.